Ibrahim Traore amafuna kuphedwa kachi namba 18. Choyambirira takulandulani pa Malawi Cameras YouTube channel pamene timakambirana nkhani zosiyanasiyana. Choyambirira Ibrahim Traore atalanda dziko kuchokera kwa Henry Damiba amenenso atalandanso dziko. Ibrahim Traore akuoneka zoti ndiopsa kuposa Henry Damiba chifukwa Henry Damiba iyeyo analanda kwa anthu omwewa amajeketewa kulanda dziko losopano ngati mdziko muli munthu ajekete amene akulamulira, then kenako iwo ndi asilikali nkukalanda dziko lija. Then after alanda dziko lija, Ibrahim Traore nkubwera nkukalanda na asilikaliwo. That means mutakuona sonokha kuti actually intelligence yake siyazi bwana. So Ibrahim Traore atalanda dziko la Burkina Faso, kenako pangotha miyezi yochepa anapanga sign out, right? Anapanga cancel migwirizano imene idalipo pakati pa maiko akunja azungu ndi dziko la Burkina Faso. Nthawi yake pali ma videos ambiri amene Dennis Mahata amayankhula kuona kuti pali chata ina yake imene amati mineral chata ina yake imene atsogoleri amasayina makamaka kwawoza kuti izi ndi zathu, izi dziko lomutokhala kuti inu na muli Malawi kapena mutokhala kuti muli kuna wakeso komano zinthu zingapo sizikhala zanu yayi, amakhala kuti adagulitsana kale, amakhala kuti zili under control ndi maiko aku western, maiko azungu amakhala kuti zinthu zija azitenga kale. Ndi patangotha miyezi ingapo Ibrahim Traore atangotenga dziko lija adalilanda kuchokera kwa mtsogoleri amene Henry Damiba amene amaona zoti akukwanika tsopano kuyendetsa, especially ngati mu zinthu ziwiri. Chinthu choyambirira amakanika kuthana ndi terrorism, uchigawenga, uchifwamba umene umachitika chifukwa kunali kagulu umene kuti magulu umene koko tija tumene amati majihadist, right? Magulu ena ake achifwamba amene amabwera mu dzina loti la Islam koma actually sa Islam. Mbuyo it's like kumakhala kuti anthu angowapatsa ndalama, angowapatsa nchani kuti tapanga mungosokoneza basi to destabilize the peace of the country, kungosokoneza ndithu mtendere wa mudzikomo basi. Then iye anakanika kuthana ndi terrorism. Number 2 chimene anakanika iye kuchita, anakanika kupanga sign out, anakanika kupanga cancel migwirizano imene imakhala pakati pa asilikali akunja ndi kapena maiko akunja ndi maiko aku Africa. Ndi Ibrahim Traore iye atangotenga dzikolo chimene anapanga chake nchino kuti anapanga sign out, anapanga cancel migwirizano ngati imene kuti izizi ndi zathu, ma minerals onse, ma natural resources onse, chuma cha chilengedwe ichi chimene chili nacho ngati mafuta, ngati magolide, miyala mtengo wapatali, zimene anthu akumalemera nazo kunjako, right? iPhone jasingakhala iPhone imene chapapanda Africa, zimene zimudziwa akuluakulu. iPhone ichayo akudali ya Africa kuti pachoke zinthu zake zipite kumene koko, then akaipange process ikakhale phone. Therefore uyu Ibrahim Traore anapanga cancel migwirizano yoseja, kuipanga cancel kenakonso even nangase analiso ni mabase kumene koko ma-French, kunali ma-French soldiers amene anali mabase awo ndanangozo akuluakulu, nyamukani muzinyamuka muzipita kwanu, ife kuno kusudu kufunani tufati pange pano control ma resources athu dziko muno. Therefore zitangochitika zimenezo mu few months mpamene pano boom ma assassination attempts anayamba kuti pano kufuna kumupha. Poyambirira penipeni panabwera munthu amene pakatali pano ali kundende komano sanaonetse madetails ake ambirimbiri chifukwa munthuyo ndi wakunja. Therefore anachoka ku France kakuti atachoka kumene kujako ananyamula $5 million imene anabwera ndikuwapeza anthu amene ali mu inner circle ya Ibrahim Traore. Asilikali amenewo kwawaza kuti ngati mungandithandize naye ndithu kumupha Ibrahim Traore, ineyo ndikupatsani $5 million. Then asilikali aja anabwera nkugwirizana naye bwinobwino kuti okay, it's fine, zimene zitha kupanga titha kumupha tione kuti tipanga bwanji. Afterwards anapeza kuti kunali mpira ndithu waukulu umene ndithu Ibrahim Traore amaonera. Then iwo aja anapita kukatchera bomba ku nyumba yake kwa Ibrahim Traore,
anapita kukatchera bomba, then kumadikira kuona kuti akamachoka kumpirako uku akarani akaphulika. Anyway, pali hand pamene papa pali chithandizo chimene ikapata intelligence, pali thandizo limene limachoka ku Russia ndi intelligence yake imawadziwitsanso a Burkina Faso kuti pali zakuti, then zinapeza kuona kuti anthu aja anawagwira chifukwa anali amu inaseko amene onso linali gulu lina limene. Sono gulu lili la 5 million ili litanyamuka kupita kwa Ibrahim Traore linangotenga ndalama zija nkutenga zipolopolo nkumuonetsa nkumuuza kuona kuti ifetu pali munthu wakuti amene akufuna kuti tikuphe. Nde chimene apanga chake anamugwira, anameka mndende, anamutchaja mlandu wa treason. Yes, ofuna kuwukira. Ndiye pamasana pange disclose ma details ambiri pankhani yokhuza ndi munthu ameneyu amene anapanga zimeneziyo. Then kenako zinapeza kuona kuti tsopano pankhani iyi imene tikuyamba pano yofuna kumupha pano payo, ndiona kuti iyeyu anapita ndithu kukumana ndi tinali nkhani yasona, yes, za youth Chanchan summit. Amayankhula ndi nthunda achinyamata, then akuchoka amene koko panali wina ndithu amene ndithu anatenga foti yake ndikuyima pamwamba ndithu ndikufuna kuchotsa kuti imene amuphe. Komabe atalisi atashuta sikuti chinamugwira, komabe iye anaoneka very calm, komanso anayankhulanso kuti akuluakulu osadandaula, osaopa, komanso osafoka. Komabe munthu uja mu 2 minutes ndithu anapezera amugwira ndi panopa amusunga. Komano papezeka kuti iye uja Ibrahim Traore watulutsa chilist cha anthu okwana 32. Imagine watulutsa list ya anthu okwana 32 intelligence imene amene ali connected ndi assassination attempt imeneyi, amene afuna kuti amuphe. Komano zapeza kuona kuti yodabwitsa kuti mmodzi ndo mu Burkina Faso, koma ena onsewo sa mu Burkina Faso, ena onsewo ndi akunja. Nkhani ndiyonena kuti anthu akunjawo akuona zoti sakupezamo benefit iliyonse mu Burkina Faso. Burkina Faso ikuchita bwino, nkhani yake sikuti akumapempha. Maiko aku Africa sikuti ndi osauka. Maiko aku Africa ndi olemera. Burkina Faso siyomatenga zithandizo uku. Even zithandizo zina amazikana kuti zimene zaitu ife we good. Why? Chifukwa anapanga discover kuti chuma chawo chili munthaka. Tikamati chuma chili munthaka, meaning yeniyeni mulima minerals, mulima golide, mulima chane, zinthu zichazo iwo chakuzipanga control okha. Palibe so wina amene akumapanga control zinthu zimenezazo. Akumati akagulitsa, akumati akapanga business, kumakhala forex yokwanira kwambiri, and ndikumapanga zimene akupangazo. That's why mutha kuona kuti ena ake tinapangaso ka video ikena kake, ena ake kunja uko amakambirana nkhani yokhuzana kukasiya video imeneyo sikuti ndi yakalekale yayi. Ndi apo pano kukambirana nkhani yokasiya forex aminochi nkumane kuti mene mujamu ziliga ma trillions mene mujamu. Why? Nkhani yake ndi Ibrahim Traore akupanga protect kwambiri chuma chimene chocho. Wina fasabweri chifukwa mzungu chithandizo chilichonse chimene amapereka, ngongole iliyonse imene amapereka, nkhani yake target yake imakhala pa chuma chimene ku Africa tili nacho, chuma cha munthaka chimene mzungu amalimbira mtima ndikumangoti tenga ndalama zati tathandiza ndalama kuti tathandiza ndalama kuti iyi mupangire misewu, iyi mupangire makuti, iyi mupangire makuti, chifukwa kumino chata kuja iniyo mulikali mu agreement. Iwaja nthawi yoyikika zafika adzabwera kudzatenga china chilichonse chimene amachidziwacho. Nde nkhani ya Ibrahim Traore ndi example imodzi ya imene ma African leaders akuyenera kuitenga, ndikutenga example, ndikugwiritsa ntchito kuona kuti kodi ife chuma chathu. Guys, iniyo munthu sunga maso forex uli ndi golide. Like, how dumb are you? Sunga maso forex munthu uli ndi like, really? Therefore, limene makhala kuti sakumba bwanji.
sakupanga izi bwanji, palibe chimene angapange chifukwa munasayinirana kale kuona kuti izi sizathu kwenikweni, komano nzawo amene atipatsa, amene atipangira masukulu basi. Ndalama zimene amapereka zimakhala zochepa poyerekeza ndalama zimene iwo aja maiko akunjawo amatenga. Nde nkhani ya Ibrahim Traore ndi imeneyo imene ndithu amafuna ndithu kumupha chifukwa sakupanga naye bwino, sakugwana naye tulo bwino, chifukwa ma resources onsewa amanyamulidwa mapita ku France, amanyamulidwa mapita ku maiko akunja. Ndiye panopa zonsezo kulibe, zonsezo zatha. Akuluza ma billions amene amapeza kuchoka ku Burkina Faso. Guys, ndiye mtsogoleri ameneyo aliyense kwawo akumukonda kuti ayi akuchita bwino. Amen, guys. Oh, thank you so much. Palibe tsogoli lonse limene lingachitika kwa Africa kupatula kuti pazipezeka atsogoleri olimba mitima ofuna kuti ateteze ma natural resources amudziko mwawo. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras. Malawi, Camera.